Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашәарҭадаратә маҵзура ахаҭарнакцәа ироуз оперативтә информациала иаарԥшын изакәанымкәа аус зуаз амаинингтә ферма. Иахьа Гәылрыԥшь араион имҩаԥаҳгоит аусурақәа, изызку усгьы иаҳдыруоуп, амаининг шьақәыргылақәа русура аамҭала иахьаанкыло азыҳәан ҳара имҩаԥаҳгоит иахәҭоу аусмҩаԥгатә. Ишгәашәҭаз еиԥш, ҳара иахьа ҳахьыҟоу амаининг ферма ҳәа изышьҭоу аҟны, ара иқәгылан зынӡа 32 цыра амаинингқәа ргылақәа. Уи хыԥхьаӡарала егьырҭ ирыдкылан иуҳәозар, ари имаҷу фермоуп, зынӡа имаҷуп. Ус хаҭала афымца иара иаднакыло иҟалоит 50 киловатт рҟынӡа. Иуҳәар алшоит, ари егьырҭ афермақәа ирыдкылан иуҳәозар, адуқәа ҳара зусура аанаҳкылахьоу, зынӡа имаҷқәоу иреиуоуп. Иара аԥшәма ихаҭа иакәзаргьы, аҿагылара ҳәа егьҟаимҵаӡеит, дааины ишахәҭаз еиԥш иаҳирбеит, ҳара амҳәырқәа раҳархеит, афымца иааиуаз ааира аанаҳкылеит, анаҩсан аус ауртә еиԥш ари аферма алшара амаӡам. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа изакәанымкәан иқәгылаз амаинингқәа ҿыхны амҳәыр раадырхеит, анаҩс Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа атрансформатор аҟынтә ацәаҳәақәа аҿырхит. Изакәанымкәан аус зуаз амаинингтә ферма аусура аанкылараан аԥшәма аҿагылара ааимырԥшӡеит. Иара иажәақәа рыла, амаинингқәа русура аанкыларазы ақәҵара анҭыҵ ашьҭахь, аԥшәма иҳәеит урҭ амыругақәа шаҿихыз. Уажәазы ирцәаз амаинингқәа инаҭоз ахашәала обиект зыхьчоз иуалафахәы изшәара иазырхан ҳәа азгәеиҭеит аԥшәма. Иазгәаҭатәуп, иаҿыху амаинингтә фермақәа даҽазныкгьы ргәаҭаразы анаҩсгьы аусурақәа ишрыццахо. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.